มันเกิดถึงวันเตยอยู่ Hello everyone, jotono lamsogo ani channel o te jotono lamsogo tini ni katal video norok nogui mankhana ang tabuk phani sar dukano inke tamni bagi phaijak norno sawana ang to nok katal senani naikha norokno sakangni blog o sajak ang katal nogo phaijak khnai inke ang katal nok ni bagai almari kaisa inke tei thujaknai Cuki hai ke bakhat khungsa pai nakha hingke tabuk ang talangnai obo talanginai ang ketal nogo no ruinai haipano norokno to tabuk ang phunuk manglak hingke ko tabuk pai nai bil dok hainai talangnani bagai gari o box sokpaikha hingke naitongni ob vlog no paithak jorati 2000 years later Phungkaham jotono no tabuk hingke ang joto mani rok ready khlai tongo ma songto phayako ani afro night duty tongmani night duty phainai belai no lengjak ang hingke tabuk ma song phayasakang joto mani rok ang khulogoi ready khe toni baikha ketal rent house o thangnani bagoi norok iko nugui mankhana ang onnogo 1 year half tongkha hingke Jeffro ang ketal job money hospital join khayo afro no emergency te kunu jaga nokmaya ni bagai ang onoko ma tongkha afro o building rok tangya ko oro afro ekdom tongthotong tongo ikoro kaisa balcony tongo yang siri tongo inke toilet bathroom kangkai to tolao inke iko naidi omong kai to jibi thangmani road tengkangke anima baba song phaibai kha iko manibo room ni hoite rekawi tongkha iko yang go khema ma songbo lengma lengsa mani rekalai tonglaikha akon parents ma ba bunga buha ma ba bsani bagai kaham hamya jorawo joto jaga no logiwo ma tongo te ani khoroksa friend bo phaijak iko bokai yango tabu toilet hapjak angke yango abokai to toilet angke abokai bathroom actually ang onok bara no senamu chungmani ya belai no tunggo aban bagi sima sesiwo sakao tin bela ke naidi ekdom ang jajagota nokhla rok botongo ikoro kang mani rok huo kisa problem tola phai mani rok ma huo haipano 1 year ni bisi bahike tongoi paikha sai simalia naidi iko nokhla rok bo kotoma ngai tongo inke iko yangong ka to main gate engka ayang kangke main road ta lengsuka ang wo muktribo phaisuka akon night duty continued 3 days night duty khlaijak engka ba tining ke to paikha engka tining ke paifano se resma khayang ka bai ko gari bo phaikya mani rok tisawi tongkha jaspan ungthong mani kisa kisa hinpano se bangai thango baranogo gai yango kheko baba pen khlogai nai iko ani fan rok khlogai nai tabukhe gari o dasinai inke naidi ko o jaga o khat kasam borok ni do bara malik ni inke abon bagini ang nok ketalo talangna bagi khat ketalte almari ketal ma paikha so finally jeng nok ketal si phai sokpaikha inke joto video rok khlaimalia lengkha inke ba yang mani rok brkana nango inke kaki bo phaijak inke kaki bai ma muya phaitumani inke ko sikamuk bai muya songnani nai tongo yango an friend gangke an friend cinta mala no sini banya han cinta mala hino ta bono gangke iko yang naidi iko muya andru khlaina bagai rugui tongo angke yangong kangke ang o dino thaisuk pai tungmani ta o thaisuk kuthung pan tyo chengmai norok youtube rok search khaine ma no thaisuk belai no kutei kuthung pa no te kaki songno belai no hambai tini phaiye ani noksa thani help khlai pan mani bagai kaki bai cinta mala no ingke tabuk jing iko thaisuk janai thaisuk salai mani yagulo tabuke mai si salai sinai iko muya andru sikamuk bai te mungsa mui tongo abong kangke wak bahan bai chakumura songjak ingke tabuk jing salai sinai wak bahan bai chakumura kenro no funugui simalia pogei thangka Hello everyone, Charika ham jotono no vlog kisa mix ang senai engke tini ani duty kore kisa free time man ma ba sarik jorao kisa beranya hani nongkhorjak ani jiju bai bo phaijak ta hangke jeng tabuk iko yang nepku site berai laina bagai kisa photo shoot rok khlai laina hanei berai lai to layo sarik sal thanda কয়েকদিন ওয়াতে একদম বাংজাক আগরতলা ফ্লাড রকম জাক যত সিনা ইনকে আবন
aboni pore kisa sal hamkatini naidin rok weather nugui mankana belai no tong thotok nokbar bo sip sip ke abon bagino chengbo kisa beraina nongkhol laijak ani bo suti tongma ba ke je furu suti tongo afuru no kisa mind fresh ngo daily hospital o thangai patient rok no nainani abo belai no tap ke headache bo nguta ke wa sho jora tiklai amtike ma berai khangkai kisa mind fresh ngo suti 1-2 din tongphano se hati barsa rok khaima tongo because afro to kisa relax ngo patient rok gerei nogo tongmani ba hospital thana nangya aboni bagai sushi chicken kimbap yan more kokborok kokborok wati sek जों tini chicken pakora khlaisa lainai iko yango marinate khlaijak tei 30 minute ni yagulo जों abono fry khlainai chicken pakora serei tongkana di abo tabok 80% fry khainai chana fruit 20% fry khainai wow, look at this guys. Iko na dit, tabong ke chawi man kata thatingo 80% serka, tabong ke 20%, tabong ke chawi man kha. Finally, tabong ke sa sinai na di ko, sheri pai bai kya, chat masala rizak, tomato ketchup tongo, yang wi ko. Pias berazak chini jamung ni bisingo chakhi mui engkha jotoni no favorite ang tini gangla tei sikamung no chakhi khainai oro chakhi ni bagi dal tei mairum no chomui na kha aboni yagulo ang tabu gangla no kaham ke suinai iko helebi paikha tuk bok sairi kha naidi iko tabu gangla kutugui tongkha sombori uri kha somri mani yagulo tabu ke sudari sinai sudari yawoi bahike chakhi na bana tabu ke ang dal no riuri sinai dal no rimani yagulo iko moso tei berma no riuri kha moso berma rimani yagulo ang tabu iko sikamung no riuri kha tabu ke mui awan hulsinai mui awan riuri kha chakhiyo chakhi already moni no paikha tabuk te kaisa process tongkho norok obono skip khainake khaimano je thok sayarok ang oro thokutung khai moso kthino baji khai lukhlai risinai amting ke tebo bahai motomot taibo phanslogo chawi nai mani thoksuka norok bochari buino bochari di chincha munga taibo kusukari di hambai